Pasian nasem tampi tak keu ei ve. A Pasian nasem min bel pua lai, a Reverend min bel pua lai, a Doctor bel pua lai, a Pastor min khawng bel pua lai napi in a gahsuahna uh pen tua zah phi nawn lo mawk ei ve. Tampi tak etteh nel nawn lo. Tua zia a gupna ta ni ci keng, a lawhcinna uh bei ei ve. A gah phatna uh bei ei ve. Tua pen tuni a kong thugen pen ka nuntakna pan le Pasian nasem tampi tak le Khristian tampi takte nuntakna pan en kaka kong gen le deihsakna takpi tawh hehpihna sungah nungta nawn lo, hanciamna sungah nungta hi na, gahsuah nawn lo. Gupna bel tan ci keng a hiang, Kawlte bang le sopye nawn lo, no suah sitset nawn lo. A Pasian nasem min bel pua lai. A hiang hing lo. Pasian nasem tampi tak man zong hih pen na za hen la thu ngen in khamit kihon nan na hi nei le bel deihsak mahmah hi. Amen. Khamit kihon ding kisam hi. Pasian nasem tampi tak keu ei ve. A Pasian nasem min bel pua lai, a Reverend min bel pua lai, a Doctor bel pua lai, a Pastor min khawng bel pua lai napi in a gahsuahna uh pen tua zah phi nawn lo mawk ei ve. Tampi tak etteh nel nawn lo. Tua zia a gupna ta ni ci keng, a lawhcinna uh bei ei ve. A gah phatna uh bei ei ve. Tua pen tuni a kong thugen pen ka nuntakna pan le Pasian nasem tampi tak le Khristian tampi takte nuntakna pan en kaka kong gen le deihsakna takpi tawh hehpihna sungah nungta nawn lo, hanciamna sungah nungta hi na, gahsuah nawn lo. Gupna bel tan ci keng a hiang, Kawlte bang le sopye nawn lo, no suah sitset nawn lo. A Pasian nasem min bel pua lai. A hiang hing lo. Pasian nasem tampi tak man zong hih pen na za hen la thu ngen in khamit kihon nan na hi nei le bel deihsak mahmah hi. Amen. Khamit kihon ding kisam hi. Pasian nasem tampi tak keu ei ve. A Pasian nasem min bel pua lai, a Reverend min bel pua lai, a Doctor bel pua lai, a Pastor min khawng bel pua lai napi in a gahsuahna uh pen tua zah phi nawn lo mawk ei ve. Tampi tak etteh nel nawn lo. Tua zia a gupna ta ni ci keng, a lawhcinna uh bei ei ve. A gah phatna uh bei ei ve. Tua pen tuni a kong thugen pen ka nuntakna pan le Pasian nasem tampi tak le Khristian tampi takte nuntakna pan en kaka kong gen le deihsakna takpi tawh hehpihna sungah nungta nawn lo, hanciamna sungah nungta hi na, gahsuah nawn lo. Gupna bel tan ci keng a hiang, Kawlte bang le sopye nawn lo, no suah sitset nawn lo. A Pasian nasem min bel pua lai. A hiang hing lo. Pasian nasem tampi tak man zong hih pen na za hen la thu ngen in khamit kihon nan na hi nei le bel deihsak mahmah hi. Amen. Khamit kihon ding kisam hi.